Kedamtang Phaikuni niphai 5 arni Dolamara Police Station keparlo PWD atovarpi Dolamara Rokdak arleng along ihum sang keponbom LP truck kachingkoiphit ajok sang do-an ta chethok-et anpinlo. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Police Station, Dolamara LAMPS along sang keponbom ahut ihum LP truck tovar along chingkoiphit. Kachingkoiphit LP truck anumber lake AS09C4407. Dolamara LAMPS along sang keponbom ahut Dolamara PWD atovar Rokdak arleng adu kekekpik ajok sang keponbom ahut chingkoiphitlo pusi birta ripdunlong. Kachingkoiphit LP truck along kadokave thoila 160 LAMPS asangsi kepon pusi pachinipon. Kachingkoiphit adim along an raikom saikhi atum paledamsi kedo-an asang sitame hum pen truck aphan sitame ingthurponthulo. Truck kachingkoi ahut areng ahu keso abang avelang. News report, Karbi Anglong Live.